We are going to sit and then pray. Amu kore ena pekinteru ena siai ang' oonkaik nayaka yiok Ann Taylor etareto yiok oleng' naleng' ele turrur amu kore inakata eton eitu kinteru ena siai naa kitoni ake toonkang'itie metii entoki nikiasita ekenyu ake nilo orkokwet ake nilo aton teine metaa nedooyo enkolong' kake kore peelo metaa nepuoni aaki yiok ena siai mokure apa kipuoyia ekenyu ake tadekenya nekipuonu atoni nikias ena siai ang'. Ore peelo aaku teipa nilo oltung'ani iyata inchilingini iyata iropiyiani etareto yiok naleng' amu eya nikipukoo apa tenkaraki mekiata isiaitin nikiyas kake kore ena peeyakini yiok ena siai etaa kiyas ake kore teipa tinimiata duo kule nilo ainyang'u kule ninyang'u esukari pooki toki enkaji. Ore sii tena ore ninye yiok apa egol ninye peekinya apa entoki naji chapati kinya ake seki anaake neeku etaa kimbelekeny sii yiok ake indaiki anaa pooking'ae amu kore piimbung inaduo sentei inonok teipa ninyang'u pooki toki niyieu. Ore sii tena enkae inkera ang' eya apa nepuoyia meeta nkilani meeta namuka meeta pooki toki kake ore saai etaa etum pooki toki inkera ang' etareto yiok oleng' ele turrur neeku kishukoki Ann Taylor enashe tena siai nayaka yiok ashe oleng'.